Khoroksa Tiprasa Omor Chakra sara dino kwrwi bigra ba kakamu khochai chai tongjakmani. Tini omo hai kheno phungni simi nokni ongkhorwi kakamu khochanani phaimani. Jirania mangso phalmani ukologo kaisa pukhiri o kwlwgwi thangmani 8ta ni simi tabuk saringni 6ta tamkha, omphuru se bini mang kwthwino mansio. Mama rok logino Jirania sakhamnogo rohorjakha, yagulo GB sakhamnogo bo rohorjakha. Naitongni siyakari sini mangpili. Nini je, nini logini Surjo Debbarma mane abo nini logi da na? A logi no. Bo tini phungo koita somoi ongmani? Tini phungo 6:30 o phaio. Bo jaga phaimani? Kakumu khosana hinwi phaio. Kwrwi borok bo tam khlaina hai khe mangsa sabo sabo rung. Hingke je phungo nok nongkhormani koita somoi ongkhorkha na? Bag kangsa twiwi phaio, sola kangsa twi phaio. Bwswk time ongkhormani? 6:30 bo ongkhoro, mai khom khom tam chawi phaio. Nogo tamoni sabuka? Nogo kun saya kakum khojana hinwi sao. Kun jaga thanai rok mane, Jirania rogo kakum khojana hinwi sao. Jangla saya, kakum khosanya nang bo aswk swngjak yang khe ang bo. Bo kuno bepari rok khlai tong kwrwng? Kwlaiya. Kakumu khosai phalo loti rok, muitu rok phano wngkha, je kun phano wngkha, ma khe phal chai tongo ang bo. Mwkhwtwng je jingang thung, je chwng thung phalwi tongkhe bo ang phungno 8ta o pha phaio, sina warai chamini ko ang pha phaio, daily phalo ang bo. Khe hai khe ang cholwi tongla jata. Nini bwsarok koijona? Ang bwsajwk ekjona, chwla rok charjona, masa bairao thangsa. Bairao thangnai chwla da bwrwi? Chwla. Bwswk boyos wngkhana bini? Bini de bwswk kakhna suma thana da kakhna. Nini para hwnkhe? Ang para khe Mohithaguno. Nwng kaijak phaimani para khe? Ang nogo kaijak bo hamjak phaiya. Nini bwsaini mung tamo nano? Ang bwsai je Sujon hwno tai kuno hwnya bono. Surjo Debbarma. Surjo. Nini bumung khe? Ang bumung khe Chwngti hwno. Ha? Nini bwsai. Tabuk de Jirania hospital hwnwi khna ang phaikha auto gari na o. Nanyani mwkhang hwnwi ayang da tha talong o abola ang bwkhamo gosi o abola ang gosi manjaya. Je nini bwsai twiyo kwlwgwi thwi tongmani, nwng bai khe khobor mankha? Iko tabuk tam hwnwi khe buini khuk tei khna o ukorok nukha ta, thangma himma twma bo ang khna nangya, hamya kwlaiyo, Kok bo manjaya norok buda bubujiya bwlak sai manjaya kwpal hamya kwpal hamya kisa phano ani sana phan kwrwi ang kok mana sanda bata bangsa buji bujiya ang bacha ani kwpalo gothok kamtwi kam kwrwng phaima rok ba hwnwi kabangma tongkha ang gari bata tongkha sa. Hwnkhe nano nini je nini logini je Surjo Debbarma je thwimani norok kuno sondeho rok tongo bwrwi rok de bwthak khna hai khe bo saichung no twi kwlwk thwikha na tam ba uansuk. Kakhumuk khosana hwnwi phaima ba amtwi rok kuno ba bechakya ta ko. Pukhiri kwlwkjak rok hwnwi hwno khe kwlwgwi thwikha na yang bo dehan thumui rok khe mochomsa buihai lonta kotorma buya hwnkhe ba hwnwi uansugo a kuno uansukya bono bujakma tokjakmani hwnwi. Bo pukhi. O tok tak khumphano ponsoyo. Jwranya. Jwranya ya pukhiri hwnwi. Khwnao ta. Khwna ta chwng khe. Amtwi ta. Nwng thangwi rwna naikha? Ang phanya man mwkhwi tong hai kai phaikha. Buino kisa naigra di hwnwi ang phola se kwrwi kha. Sago kisa phano amtwi hwnwi khwna kheno. Nini logi.